konuğum Hatice Şimşek geliyor sevgili seyirciler. 2018 yılında Eylül ayında evleniyor eşiyle ve yaklaşık 5 aylık hamileyken eşim tarafından sokağa atıldım. Beni sokağa attı. Hamilelik sürecim çok sıkıntılı geçti. Kadın sığınma evinde çocuğumu dünyaya getirdim. Ve eşim beni kapının önüne koyduktan sonra şimdi yeni biriyle hayatını paylaşıyor. Bir an önce boşanmak istiyorum diyerek Hatice Şimşek geliyor stüdyomuza. Hatice Şimşek. Evet. Hatta dahası var. Normalde buraya eş adayları gelirler. Evet. Sen şu anda 5 aylık bebeğin. 6 aylık. 6 aylık bir 6 bebeğim var. bebeğim. Eşinin kendisine iftira attığını iddia ediyor. Evet. DNA testi yapılmasını istiyorum. Evet, dedi. DNA testi istiyorum. Ve kabul etmiyor çocuğu şu anda. Çocuğu kabul etmiyor. Etmiyor. Ötekisini diyor. Doğru anlattın mı? Eylül ayında evleniyorsun. Evleniyorum. Evet. Hamile kalıyorsun. Evet, 5 aylık hamileyken Ocak 2019'da seni evden atıyor. Evet. Çocuk benden değil diyerek Evet. bir iftira attığını iddia ediyorsun. Hamileliğin diğer sürecini kadın sığınma evlerinde, pansiyonlarda Evet. geçiriyorsun. Evet. Kadın sığınma evinde doğum yapıyorsun. Evet. Çocuğu kucağına alıyorsun. Hala sokaklardasın. Kurulu bir düzenin yok. Evet. Çünkü eşin çocuk benden değil iddiasında bulunuyor. Aynen öyle Esra abla. Hatice. Evet, aynen o şekil yani. Kabul etmiyor çocuğu. Şu anda birlikte yaşadığı 4 aylık hamile olan var. Seni kapının önüne koyduktan sonra başka biriyle Getirdi, evet. hemen eve getirdi. Evet, eve getirdi ama başka biri daha var. İşin içi çok karışık bir şeyler daha var. O da ilk ilişkisi Seda Kenan Şimşek'le ilişkisi vardı. Önce bir teker teker gidelim. Tamam. mi? Tamam. Şu anda biri var yanında. Zeynep. Dini nikahla beraber yaşadı. Evet. O kişinin de hamile olduğunu söylüyorsun. Evet, hamile. Evet, şu anda hamile. Hatice, hani bir insanın evliliğinin hani en ne bileyim Evet. en cicim ayı, en mutlu aylarıdır. Evet, tabii. Sen evleniyorsun hemen hamile kalıyorsun. Evet. Nasıl tanıştınız? Bizim komşumuzun oğluydu. Yani görüşüyorduk. Yani ben hiç düşünmüyordum evliliği. Yani geldi kendisi benimle konuştu, evlenir misin falan diye. Tamam dedim, yani böyle olacağını bilmiyordum çünkü. Yani bana bu şekilde yapacağını bilmiyordum yani. Yani benden önce daha önceden onunla konuşuyormuş. Bana söylendi çünkü. Kimle konuşuyormuş? Daha önceden o bayanla çok konuşuyormuş. Yani ben Şu an birlikte olduğu kişi mi? Ha, evet. Zeynep adındaki evet, kişiyle. Zeynep ismi. Siz aynı mahalledensiniz. Aynı mahallede. İlk evliliğiniz mi sizin? İkinci evliliğim bu benim, Kenan Şimşek'te. Kenan Şimşek ikinci eşiniz. Evet, ikinci Diğer eşim. eşinizden boşandınız. Diğer eşimle boşandım, işte bununla. Çocuklarınız var mı? Var. Biri kız, biri oğlan. Çocuklarınız var. Evet. Boşandınız değil mi? Evet, komple boşandık tamamen. Boşandınız. Evet. Kenan Şimşek'le mahalleden arkadaştınız. Evet. Bir anlatmanı istiyorum bu süreci. Ya Kenan Şimşek'le aynı mahallede komşuyduk. Yani hiçbir sorunumuz yok. Konuşuyordu benimle. Konuşma falan yapıyordu. Sonra bana dedi ki, ya evliliği düşünüyordu nezle olduğum için. Evlenmeyi düşünüyordu. Onun da 2 çocuğu vardı. Kimse bakamıyordu. Yani ben bakmak zorunda kaldım. Benimle evlendi. Ya iyi gidiyordu Esra abla. En sonunda baktım internetten, Face'ten yazışmış o kızla. Çünkü ben direkt ablasını aradım. Ablası dedi ki biz gördük Face'te dedi. Bayanı gördüm dedi. Zeynep ama dedi yani yazışıyorlardı dedi kendisi. Sen Eylül'de evlendin. Hamile kaldın. Evet. 5. ayda seni kapıya koymasının, evden atmasının sebebi ne? O bayan. O kadın. Evet. Peki niye sana çocuk benden değil iftirasını atıyor? İşte iftira atıyor çocuk benden. Oysa ki herkes biliyor hamile olduğum, ondan olduğum Peki çocuğum. sizin evliliğiniz 5 aylık bir evlilik. Evet. Yani hani evlendin, hamile kaldın. Hani ne bileyim ikinizin de ikinci evlilikleri, daha önce evliliklerinizde mutsuz olmuşsunuz. Evet, oldu. Hani ikinci evliliğinizin 5 ayında seninle evlenip niye başka bir kadınla beraber? İşte anlayamıyorum. Ben orasına neden böyle yaptım değil mi? Hiçbir cevap vermiyor. Çocukları yani kaç bayağı yaşında o kızla... Kenan Bey'in? Efendim? Kenan Bey'in çocukları kaç yaşında? Biri 3 yaşında, biri 5 yaşında. Evlenince siz mi baktınız onlara? Ha, ilk yaşı gitti, boşandı o. Kaç İlk ay yaşı- baktı? Kaç ay baktın? Fazla ben bakmadım. Yani hani Evet. sizin peki ikinizin evlendikten 5 ay sonra evliliği siz kapınızın önüne koymanızın ve iftira atılmasının bir sebebi olmalı. Hani 5 ayda ne oldu? 5 ayda yani konuşmuyordu Esra abla. Eve geliyordu, tartışmalarımız çok. Yani tartışmalarımız aşırı Ne tartışıyordu. kadar süredir tanışırsınız kendisiyle?
Biz bayağı onların aynı mahallede oturuyorduk. Aynı semtte oturuyorduk alt üstü. Onlar Yani bir şey- flört eder miydiniz? Yok, konuşmamız vardı sadece, öyle çıkmıyorduk. Merhaba merhaba. O bana abla diyordu önceden. Abla deyince değişti, ondan sonra seninle görüşebilir miyiz dedi. Evlenmeyi düşünüyorum dedim. Ben de tamam dedim, bir şey demedim. Ama daha önceden madem onu seviyordu, böyle bir şey vardı, neden ben? Ailemden oldum, ailem de istemiyor. Ay vallahi gerçekten şu an bir tahtaya ihtiyacım var. Sen evlisin. Evliyim. Resmi olarak boşandın mı Kenan'la görüşmeye Hayır, boşanmadım. başladığında? Boşanmadım, devam ediyor. Hayır. Nikahım devam. Birinci eşin. Hı? Birinci eşin. İki Boşandım. tane çocuğunun babası. Evet. Bununla resmi olarak ne zaman boşandın? 2015. 2015'te. Evet. Yani sen zaten 3 yıldır bekarsın. Evet. Hiçbir sıkıntın yok. Evet. Mahallede ailenle yaşıyorsun. Evet, aynen. Çocuklar kimde? Çocuklar babada. Çocuklar babada kaldı. Evet, babada kaldı. Velayeti ona mı verdin? Babasına. Hı? Tamam. Evet, Bu babam. senin gönüllü yaptığın bir şey mi? Evet. 3 yıldır ailenin yanında kalıyorsun. Evet. Kenan mahalleden arkadaşın. Evet. Tanışmaya o sana abla diyor. Sen ona kardeşim diyorsun. Evet. Ondan sonra görüşmeye başlarken bir anda aranıza duygusal bir ilişki başlıyor. Evet, aynen öyle. Sonra ne diyor sana? Kenan, Hatice gel evlenelim diyor. Evet. Hı? Eylül'de evleniyorsunuz. Evet, evleniyorum. Hamile kalıyorsun. Evet. Hamilesin. Hamileyim. 5. ayındayken Kenan diyor ki ben seni artık istemiyorum. Bu çocuk benden değil diyor. Evet, aynen öyle dedi. Neye dayanarak söylüyor İşte bunu? ondan dedi ama ben hamileyim. Ondan biliyorum yani, kendimi biliyorum. Kafasındaki şüphesi ne? Onu bilemiyorum. Çünkü o bayan aramıza girdi. O bayan söyledi. Benim çocuğuma bakacaksın dedi. Peki. Kenan'ın da çocukları var. Var. Sana iftira attı. Seni evden kovması kolaydı. Evet. Sırf şu anda yaşadığı o Zeynep ismindeki kişiyi getirebilmek için. Evet. Hı. Seni kapının önüne koydu. Sen Evet, kadın aynen. sığınma evine gittin. Aynen öyle. O Zeynep'le beraber yaşıyor. Evet. Ve sen yani hamileliğin son 4 ayını Evet. ve şu 6 aylık süreci Ocak 2019'dan beri Evet. sokaklardasın. Aynen öyle. Yani Sokaklar. bir devlet tarafından, devletin şefkatli kollarındaydın. Evet. Ama şimdi de pansiyonda kalıyorsun. Evet, aynen öyle, pansiyonda kalıyorum. Esra. Boşanmak istiyorsun. Evet, nafakasını, her şeyini, DNA testini istiyorum. DNA testi yaptıracaksın. Kenan bu çocuk senden. Evet, Kenan'dan. Sen bunu dedin mi gel DNA testi yaptıralım diye Dedim, Kenan'a? inanmıyorsan gel yaptıramıyor. Hiçbir cevap vermiyor. Çünkü benim teyzemin oğluna da bunu diyorum. Yaptır diyor, Hatice diyor, yaptırsın, al diyor. DNA testini falan. Nafakayı da al diyor. Boşanmıyor. Bundan sana hayır gelmez diyor. Kenan peki böyle karnındaki çocuk benden değil derken sana senin başka biriyle olan ilişkini öğrendi mi ya da biriyle görüştüğünü biliyor muydu? Şu anda ben kimseyle ilişki yaşamadım. Hamileyken. Hamileyken hayır, kimseyle hep sürekli evdeydim. Hiç kimseyle Şunu ilişki sormak Bu istiyorum. kuru bir iftira mı yani sana? İftira, resmen bana bir tuzak hazırlanmış yani. Hatice Hanım, evliliğe, Ben- Kenan Bey ile evliliğe karar verirken aslında çok önemli bir karar veriyorsunuz. Çünkü insan, şimdi bir evliliğiniz var, kendi evlatlarınız var. Siz velayeti, 2 çocuğun sorumluluğunu alamayacaksınız diye babaya veriyorsunuz. Çocuklar büyük. Ama siz şöyle bir taahhütte de bulunuyorsunuz. Hem Kenan Bey seninle bir evlilik yaparım, hem de senin 2 tane küçük evladına bakarım. Bu çok ciddi bir karar. 3 yaşında ve 5 yaşında. Evet. O çocuklarla diyaloğunuz nasıldı? Onlar da sorun yaratmış olabilir mi evliliğinizde? Ya sorun değil de onlar da zaten çok kötü. Annesi bıraktı gitti, onu istemedi ikisini. Çocuğu hiç istemedi. Siz bakabiliyor muydunuz bu çocuklara? Ya ilk gittiğimde işte hiç düzenli. Kenan Bey şunu der mi yani? Onu da sormak istiyorum. Hatice Hanım Çocuklarıma evlilik yap, bakmıyordu. çocuklarıma bakmıyor. Şiddet uyguluyordu. Vallahi ben çocuklarına dört dörtlük bakıyordum. Önüne yemeklerini de koyuyordum. İftira üstüne iftira. Yani çocuğuna Yemek bakıyordum. koymak değil. Bu hep herkese bu iyi bakmayı, ay önüne yemek koymak diyor ya gerçekten. Şu var. Hani o çocukları o kısa süre içerisinde Evet. sevip kolladığınıza, iyi baktığınıza inanıyor musunuz? Evet, inanıyorum. Vicdanen. Seviyorum yani. Niye sevmeyeyim? 3 yaşında 5 yaşında bir çocuk yani. Sevilmeyecek bir şey değil. Güzel yani. 2 tane kızı var. Hani ben onların annesi değildim ama anne olmaya çalıştım diyebilir misiniz? Ya anne diyordu, evet, çocuklar bana hep anne diyordu. Anne Sarılıyordu, diyordu. evet. Ha. Aranızda bir bağ vardı. Evet, söylüyorlardı anne falan diyordu yani. Eşinizden boşanmak istiyorsunuz. Eşiniz şu anda başka bir kadınla yaşıyor. Evet, şu anda O başka. kişi de hamile. Hamile. Yani siz onun çocuklarına bakarken, evlenmişken, yeni bir düzen kurmuşken Evet. niye bunlar yaşandı ki? Hiç sorguluyor musun Hatice? Yani şimdi şöyle bir şey, Esra abla, benim hiçbir şeyim yok ama bayağı, benden önce bayağı onunla çok konuşuyoruz. Biz ablasıyla konuşuyoruz. Şey diyor, hakkını ara diyor. Çok bayağı sen olmadan önce, sen varken konuşuyorlar bunlar. İlişki başlamış diyor. Bu Zeynep'le. Evet. Senle flört ederken
O Zeynep'le de flört ediyor. Evet, konuşuyor. Seninle evliyken de Zeynep'le de konuşuyor. Evet, hı hı. Niye bu seninle evlendi, onunla flört İşte ediyorsun? yani çok saçma bir şey. Herkes yani şu anda şaşırdı. Bir Zeynep var, bir de Seda var. 3 tane Feysi var şu anda onlarla. Seda kim? Seda Şimşek girdim mi hep benim şeyimle girdiğiniz zaman engelledi beni. Hep orada Feysi benim adımla yazışmışlar. Beraber yazışmışlar ikisi. Şimdi Seda başka Kenan biri. Şimşek, evet. Sen resmi nikahlı eşisin. Evet. Zeynep şu anda İmam nikah. dini nikahlı beraber Değil, yaşadı evet, ve hamile olduğunu iddia hamile, ettiğin evet, kişi. hamile. Seda Seda da öyle ilişkiyi bitirmiş. Onunla birlikte çıkmış işte. şu an onunla görüşüyor mu? Onu bilmiyorum görüşüyor mu görüşmüyor mu? Görüşmüyorsun. Onu. Peki yani bu adam bekar. Evet. Sen de bekarsın. Evet. Ailen Hatice sana sahip çıktı mı? Ailem çıkmıyor. Neden? Ailem bunun babasının yüzünden sahip çıkmıyor. İstemiyorlar. Niye? Benim şöyle söyleyeyim Esra Yani abla. evlenmene karşı mı çıktılar Kenan'la? Evet biraz Kenan'la Niye çıktılar? istemiyorlardı onu. Bir sebebi olmalı. Ya onlara göre uygun değildi. Yani biraz serseri tipli olduğu için istemiyorlar. Bundan sana koca olmaz diyorlardı. Yani böyle hani sorumluluk alabilecek bir kişi Hı. olmadığı için ailen haklı çıktı mı? Çıktı evet. Keşke de annemin lafını dinleseymişim. Ne dedi annen sana? Annemin tek dediği ben sana söyledim ama sen beni anlamadın sen bilirsin dedi. Ya ben aradım konuştum ama yani gelme diyor.